Asin lang gid. Asin lang, di na dungagan tubig sa dagat. Ay, hindi na. Asin. Pangitaan ta asin. Mga higala, mao ni ang isda nga tabagak diri sa Iloilo sa mga malangsi man eh. Ang gihulom ani niya tubig sa dagat para lami. Nya butangan lag asin, dili tubig nga natural. Tubig ni sa dagat. Dungagan panig asin ma? Oo. Di na nadungagan og tubig sa dagat? Kuan pa? Hindi na. Oh. Insakto na sila. Oh. Para hindi Na inani pag kuan, inani mag bulad. Inani paghimo og bulad. Bulad. Nga ang imong ihulom tubig sa dagat unya butangag asin overnight pagkaugma hugasan gyapon siya, hugasan na pud siya para dili parat, hugasan na pud siya tubig sa dagat ma. Oo. O tubig sa dagat ihugas para di kay siya parat. Na ra ang paghimo og kwan. Uga. Tungagan pa na siya asin. Kanang tubig ana niya, tubig nga na sa dagat.